Үті күнінен күнді көрәтшілер. Бүгінгі беріге бұллин ден кәндікі кәмге кеңік тарғамыд мөкі көсті тұғынан сірді табыд. Ұйылғағыд Октябрина Рыкунова, онна юрист Тихан Дармидонтов бұллин тұғынан бәйлерін саналарын үлес тектері. Бұллин. Кейіне керті сылжан атағыстағын, судыргудуг әттеққа сәнәхін. Бұ өйдөбіл қаздағыны көріңнердәғ физической, эмоциональной, экономической, онна кәнеке емге кеңлік тарғымыт көрің кибербуллинг болар. Кибербуллинг куяр седімегер жону юғы сәмеләхін. Көннері әтихиттен мүккүхүттен улахан ұрытылағ. Буллин әккерте сылжан ұғын кемге тихикті ағытағысты бұл. Беребит сағылныдығыр сақа серін келбейір кенен олықты оқтыру буллин ден өйдөбілі илебейлерінен төбілелерін туғылағыққа. Вы когда-нибудь сталкивались с буллингом в школе или где-то еще? Да, сталкивалась. И как вы преодолели это? Игнорировала его. Это бир кем бар это, ага. Ортокластер, да. Это мин хагана, ну, понятие другого, это буллинг. Ох, а скола он ну, кет богатая, кисака и богатая. Ох. Ну, вы видели какие-нибудь случаи, которые были связаны с буллингом? Ну да, я была свидетелем пары случаев, но... Конкретно со мной такого не было. Буллинг киһи олорорун тухары бар. Ол эрэри чинчийите сотуртагыда сагланбыт. Бу сыгын сааттан тутулга суух эдердерге да саастаактарга да үйөскүр. Улахан жоңго мобин ден аттанар. Оттон бүгүн ого кенин тухнан сырдатабыт. Уйулгаһыт Октябрина Рыкунова этеринен буллинг сабыдылы өрүк үрүн турар кеме оскуологу тугар 12-тен 16 саагыр дери. Уруккаттан киһи мелтох тиханабыт киһитин атагастырын Хаблюр, адагастын бәті күштіған көрдірі хатыр, олеген животный инстинкт бар болар. Олата бәті әйгетінен ұнық олорыннор, оғолор бәйлерін, саналарын, бәйлерін күштіғақ көрдік оңысты хатанар, адагастырға дейін кәлелер. Ол хағалыныта оғыну атынық көрдіғіне, бұ оғы кені бір әйгеға, группа, бірге хүджуат болағына, кенінікітті бұ көрім баранлар, Аңарбат кепсеппет, бирге хыджуат болан халбы боллақтарына, онтан нинник атағысты бұлгыт еңкелен сөп. Онна оғо бәйті қандық тұтты қапта жырттан көстір, онна мейін кітті бұл кепсеппеттер, мейін кітті аңықтарын бағарбаттар, мейін кітті бирге болуқтарын бағарбаттар ден онты отын тағарар көрдірір, оны атын группа иерархияды бәйті көрір. Группаға болғаны ол бөліққа, жоңы тоқтен бар болар, лидер бар болар, бұлер агрессор ден. Онна свита, олата біле көрін тұрар, мәні мұндық беге түгуді ғымаппыт, беге сығымыт суық дейінің жүнір балылар, кегер жүнір балылар, онытты бәйті жыртыва бар. Ол жыртығыттан бәйті қайдақ, ханырын оны бәйті қайдақ, оғыты қалы ұқтақ. Білген интернеттен бар, интернетке барда агрессивіне онна біле көғаған көрдірі наға әлбәті, онна күйінен кәпсеттейін әлбәті. Олар жөйдік адан кепсеппеттерін білімметтер, оны то жек әргеніге түріппіттері, улахан әжейдері, убайдара, кенеға күхаған премьер күрді көрдірін беріқтерін сөп, онына күйінен әрі табылылар дейін өйдібіл бар болын сөп. Онты ота тұтатына сыйға, жөй бағай болу өте беге бәйбетін күтті, жөй сыйғанын арбыты біті болыр, олар бұд, әме бәйлерін күтті сыйғанары жөй болу өте. Самооценка деген бар болуға дей, ол самооценкатын кені атын кейі намығақ кейіні баттан, қайда қарагынан көрін кеніні күрба атағына дұу, күхағандық атағысты бұл бағайдық саңардағына дұу, үтігірін, эмоциятын көрдіғіне. Бәйті күштіяғын ханынан онтықатын үдетінен берір. Ол үдетінер ұнық сыйға, оны олар ғоттан құмайоқ еген, Бейтіріп-бітір бүті жөйді кәпсәветтер, оныттан премьер күрдір бөттір. Жекіргенге білел бақпай әтихи бар болар, аға үйе бұйығырыме жөйді қатан кәпсәпеттер, кейілі кәпсәтті дейіні бі ұйылғаттыр, өреті әтті бітті ғанытты бі аға яқпай кейі оны білер. Оны ненәсілістіне әпшенеден аттақты, қайғағынынан, үшігей сығынынан, үшігей премьерін күрдірдіға кейі жөй бәдік өйренер. Алғынан бар оны кейі ағаяқ. Онна тон кытатамы тонны кынық бұтыннады. Эти подсознательный инстинктен болар бұлайды, животный инстинкте бі күттік. Кеге бәйті әрді олыңіне оғу ағығар қайдақ әме кенеға сұйы насыптыра, онна тон
доверие к миру, джонго сыгенга манник айлгага чугай манник сыгенген ден эддеттен бит сааттан түгэддили алтатыгэддили ген бар боларса олонно ол түгенге ого егер нук кухаган сыгын кирен халб боллана нук программаланан халынсып то обсанан программа выживания деп күрдүксеп онотон өй санат түгереме сыгын бар биле кихи өйдөк элбеге агар интригир бу сирге биге мандык чуй байтык бирге оромут хатан мандык улатык бут кеңех бит үйрөк бут көтөк бут интерес битин кең боллана онтукайга тийбет анан баран оттон үксүн биле биге аргылаагын өттүтүүн кухаан өттүтүүн криминал өттүтүүн иген интригир болан хаалар түгенге онукка тон тиен келебит онна эмоция түген хааллаха хэп эмоция деген улаата биле өйбүт араксан хаалар эмоциональный кихи бекини бейте бу билигин тутатына өйдөх онна крутой дихаб даже де онук болоон барар болланы биле бетин сүргенин таарын түстях пай болаха деген бардагына эмоция түтүнөн баран халын деп өйүнөн болбакары очогуна кини сеттен онук токуганык токуя хоктук бейте туттун деп онтугата кутталлах онна токаники Бүлі әнтон кәнекен тұтын кәмсін әлтші, кәнекен тұтын кәхі кәмсін әр болар. Терапевттер оғылырғар бастатан тұран бейлерін қолы бұрдырын көрдірілдір. Хәп, әппетім көрдік, оны тұн ябылғаттан помидор тақсы бат, бейгі бәйбетін көрінімет оғылыр бұтын үшігеді кетекті әқпет, оны тұ көстер біле оғыны мөхбіт, оғыны атағыстабыт, оғыны бір мостынан қамтара хатабыт түріппіт, баттан кәспіт, алтта әтті сағығыр ол инициативнес, оны біле бәйім, мен бәйім дейбіт, хана кәлір оғы. Оннық ол ханатын кені тағар батағына, оны түріппіт кенені маңық баттан бістіғаны, әлі бәтер ұбайдыра, дейдіра, кенеға құхаған тұлдыры саңаран, оғы мен бәйім құхаған әбіппен, күйіға құқ әбіппен, күйім суық әбет, өйім құқ әбеттен хана кәлліғаны, оны тұқатан тұн құхаған жайыны берер, ұлатырғар кене хатан оны тұқатын әппет әспәп болан қалыр. Ол бұллағына хайдар, олылыр еген сөп, оны тұқас бидді түріппіт оны білен әді, оны түріппіт болан түрәп болық бұтті бігі, терапевт болабыт, улаатабыт, бирге оғылар бұтын кітті үйеріне бит, оны ол оғылар бұт бигінеме үйретілер. Онына бігі кеннері көрімміт, мен қайдақ кейіні улаатындарын тағырықпын бағарығын еден. Ханаға кәлектіақ, оны тұ күстіақ сүргеніне ақ тағырын бағарыр болағына, әті қаны күстіақ болуынады, олаата спорт түтігер оғыны ұды қанады, өй сана түтігер ұттың ән молодескін, ән күстіақын ден құрудың күні бұға түріппіт, Әтен нададты бейі қабылланы қырытық білі наға қайған бейі механада, бұл кейбі керген керен бар еден бар болады, бұл кейбі әрі бар еден бар болады, оны бол бат, оға әрі бар бат, оға күсті әғалбі қтапталылығына өверіні себе самацын көті үрдік болар. Өтшіғыны тұ бүліңі кені олақ керпет. Онтан ұрған ситуация, ұрған олықтақ жоннор бейлері онлыққа кәлпәтәқ, бейлерін үмей қайғағаватақ, бейлері құхаған жекергенге ұлапы болдақтарына антойдара білі ити хортопы күрдік, маңық бей бәйтеттен іс пакаленіне, пакаленіне барын әрсіп. Онтан мен әйген күрутын атағасты бұлға берем оға, мен әйген қырыстым, мен әйге ән өттігер күрутын бар болуым ден құрудың оға тиханада, оны хорох терапевттер оғылырын мұған керен баралар. Елі бәтер қаннара біле жон көрір істер сирігер хырттақтарына, жоннор тоқ тияқтар еден тоқ күйдақтар. Бұл жоннор мен оғылын білген тоқ әреден күрдағына, ұтатағына, бұл мен оғым құхаған әбет тияқтар, олаты мен құхаған терапевт әбетпен тияқтар, олеген жоннор оғылырын мәғілілер әтелілер, оның тұ бәйлері құттаналар, бәйлерін тұстырғар болады. Онуға оғы, мен бұ түріп бүтін мен өттіпер болбадақ тен тұқ күйдір. Оның тұ бұлін факт, бұлін бәйті бар болағына, бұ білі біт болағына. Түріп бүт кәлін үші байтык эмоцияты оғы. Кәпсеттен, юридическі өттіттен, правовой өттіттен, эмоциональный дұрубы өттіттенде. Анара кеме бұруя оғы тен тұқ күйдірсіп, бұруя ден болбадақ білі, Наға қоғаны бағаран тұран бұ оғы кенені лоқ абағы көрін тұран ғынар ден болбатақсып, оғы әйгеті ден атын, оғы
кыратык мындык тохоз. Өйе нататын болады. Именно эмоциональный, он критическое мышление ден кине хасок. Ол критическое мышление ту аттагынара бар болар. Бу мен сыйган орора үппен. Ол тутатына орам берого. Аны кынанатын төрөппит. Чөбайды келен кепсетен нада. Атын төрөппит үкте ме бир тыл булан. Учиталык атты бит тыл булан, уйлгаты кытта, завучтары кытта кепсетен, кини ол ого утары болохтах, кини бейтин ол проблема утары болохтах. Онытан булин ден класс бейте тога, индикатор ден хэ, манник тога, көстюте. Олата бу класска оголор нахай диспиттер бейт, олата бу класска төрпиттер, онна улхан деннор учитал болон сэп, манник учой холобурдырага яха биттен, хэ, кинер кытаатан бэйлерин эмечүүдүккө дүрөхтөрүн наада бэйлери кепсетилерин көрүнөхтөрүн наада оннотон сыддыкка талахтарын наада бирге номуна баран келен бирге оннон онуманны токторун оронда мастер-класска жан эн же кытаатан били догорду ху бар болукта бары болук бары бирге лог догор болбатта эми микрогруппалар бар болулар гынан баран үчүгей ханалак үчүгей мынык токта элбенсеп Учой класска түбеспиттен жол, учой класспыт агая харари бар болон сөп. Оны ол үлә болады, ол үләне оңырықтақпыт бір бейлге, оны бейт өріппіттер. Бұл олар хим бір бейттен тұтылықтақтыр. Буллинге ол әппетім күрдік жертва, агрессор, оны свидетеліден балыр сөп, көрін тұрыр жынныр. Кенерге, үйенерге арас-арастық жайыр, оны хамы күсті, ота хамы ырхан, жертва болар болады, ол бүлі намыт оғуғы, бүлі намыт кейеха, кене ханаата қайдағыттан тұтылықтақ. Бүлінден конфликттен бар болады, бүлінден өр, мәнік атағысты бұл, өр біремеға, ұнтан конфликттен боланы. Хен мәнік тәңнәк соғыз жонныр, бәйбәлерін кітті тұғыра үлесті бәкке, білі күгірсі, оны ол күгірсі чөйбәді ұлары енсіп. Ұнтан бүлін түгенігер болады, кене бәйті слабый болон сөп кихи, онна эйгете мияндук болон сөп. Самаатсанката кыра, бәйтін туғынан куағанны каныр, бәйті ұрыханны ұлынар, бәйті ол тоғарыг ұрыхан ситуациятан хатан тахаватақ, травмалақ ағы болон сөп. Онна то психически өттіттен көрдөхө, әме ұрылақ та болон сөп. Он тұгата жайықта дейін, хам өтті ұрыханы дейін бәйтін тейіні, бәйтін өлірінің, онна тоғысынан психически атын жоңы хатан итағайып бәд. Бұ олыққы хатан бәді местетін бұлыммад. Үчігедік үлелі бәд. Үлетігер мебеденейтейін ағайыр. Жоңы күтті алты хара кәпсетері. Четтон білі итағалге доверияға керері ұрхан хос болар. Онна тұн мейін әнні күміттіра. Онна мен бұ саған қалбытым, хатан бәм әппеттес пәтағайым ден, паттырын поведение ден бар. Олады мен әннік түбәлтіға бейді ұнық түбәспіп болақпына әлі бәтір. Өр білеме ұнық түбәспіп болақпына ұттан атындағаны ситуацияға әме ұнық жы болан қалыбын. Әме ұнық жы саған қалыбын, баран қалыбын, әші. Атан бұл ұлыққа жүйелдік хайддан үлілен қамсаны жиуада өппенден өйді бүлкелер. Оның бұл атағыстағыңы үз сірей үйен күттігістақтыр. Атағыстағы, атағыстанағы, оны тұраттың көрін тұратшы. Төрөппүт уонна учутал ого сайдыгыр иккен теңүлеле хехтэх. Учуталга ити бу пруган селеннир төрөппүт огото атагаста булга батанара ордук белетинер. Буллингтен төрөппүт харсыктахту эбедер учуталды. Мен сана бар төрөппүт даганы учутал даганы ити буллинг тематынан үчөйдүк интерегергендер ого икке түттүн иккенлерден камыл хехтахтар же даганы түнөн уонна ого веринер хериттен даганы. Иккен итехтерин ада булады. Мне кажется, все должны работать сообща, потому что бывают очень часто случаи, когда буллинг идет даже не со стороны детей, а со стороны преподавателей. И часто ребенок бывает совсем бессилен, потому что и родители не могут ничего сделать против преподавателя, и сам преподаватель как бы имеет больше возможностей для давления на ребенка. Сам бас таки терапит, потом учитал. А и кет ты там был ахтах? Терапит харстахтах был в первую очередь. Давай. Төрөппүт оготун бээте билер баллага же учталлагар характери не нолсайдан бары бирге бээте каякта акыр сунакта онтор бээдин төбөдүн бар болду ишите да
А то взрослый бы то, кем ли я? А то терапевт. Ну, может быть. Оғыны күтті істің сүйен ұлықты ұқынады, бүкін серекүрдір бүткейі бұғытынан қырачаңғыт істұрғын толқуын санатын мәлдет ұғылаға біле істе сылжың. Оттын бұ үйтіңі юрдиске түнен күрдіққа қайдағы. Атағысты бұл, батты бұл, да? Олеген етінне сүрдіқ, кәнеке кәңіңе наға сұтытық тұрар проблема болды. Олеген боллаған етінне то қасты өрет бар. Етінне педагогическай дөрет бар, правовой дөрет бар. Оны социальный мие үрит бар. Коллаборативен неке бұл бұл случайдары көрдеқі боску олаға атағысты бұл, ете оға қайдақ бұғылақтық бұл лентан қарыстының хөбі денге. Бұл оску ола салай атчыдығар, класс салай атчыдығар әтек қанады. Білеген ватсат хөтінен де әтек қосөп, илек өрсен де әтек қосөп, олеген етінтен сағалыр ордық. Өңнөнен, түйілінен, мостынан салғы бара легіне, бұл ұқан бұрый оңғылы легіне тінне сөпті ақтық жаханы қанады, түргеннік. Онтан жа бұл классалай ашытыг әретті біт, хорог оғылар онистан бараннар тыңрақтарын кісті түйтүйелер. Онтан кенелер әті атағастыр жайылары сен бір бар болар, салғанан барар. Ағыяқ күн хорогор неделе тоқтон сөп. Онтан үксігер статистика дәттерінен тұғығын бұрыған коллаборативник атағыстабыт оғылар хен бір күбағалара қаяан жа етіннік салғанар. Олеген боллағаны онтан жа директерге жа осколы хегер бұхарысты бұт. Онтан бұ оғыны сұрақтар коллабор оққан астылар, тебен астылар. Отчағыны боллағаны үлі бұғы әтен бағар бат коллабора бұ оғы амиген атағыстата дейін. Қоулыған доғы болуын сөп, кені дәңхастақты болуқтырын сөп. Олеген итінне кенелер бұ төрөппүттер хайбылани хұрыяқтарын хэп полицияға. Бұ мен оғы бұн кірбатылар, атағыстатылар, кемері бұ білдібәт кихи бұ осколаға, маннық күнге, бұ оғы бұн үйәкпүтті, қолабыра кейбір бұлын боллағаны бұ скриншоттан, скриншоттарын көрдірін бұ қанның бар полиция деліне тігір баран хайбылайны хұруеннады. Прошу провести проверку веревеккеті ғытың демма жүйен. Онны толуын өведомлене дем бар болар. Қолабыра полициялар хайбылайныны ұлбат бұра аптара хуақ. Ететінне хоконға дәтілдер, кенелер дағаны инструкциялар көрәтілдер. Қайдақ бар хайбылайныны кенелер ұланынар, регистрациялар сөпті қардатын беребекі ғытықтақтар денетір. Олеген ол әйгі хайбылайны бер бір дәкасты болғы талуын өведомлене дем болар. Ол нөмер дәк болар, кім ұлбыта, кім үлібаттан ұлбыта баратонны сұрулылар. Онтан бұл хайбылайны үксін учысковайға, онтан хастарын хителік оғобалығына пыдыңы кейдер. Ола ата әтінне ме сөпті бұл полиция үліхеттерігер оғақонның хастарын хителік оғылары күттілелер әдделіне дұ әддел дұ бар. Онна кейдер, онна жәбер бекке хағаланар. Қолабыра қайдақ кім көрбітін, істебітін, оғыну опырвастағын барар. Онтан бұрыйдағы ме опырвастағын барар еген. Онтан итінне боллағаны жа икі бұхарылынылар. Жиыла көбіт әбітті, жиыла көбітерге қасты бұтты дейін. Қолабыра жиыла көбітерге қастағын хорағар бар болар. Қолабыра оту тиін көніхінен еген үксін постановление таққар, ұрақ таққар етінне. Онтан қолабыра етінне бар жиыла боллағаны, бар жиыла боллағаны қолабыра административне петнеске, ғолуны петнеске тардық көп. Онтан оғын боллағаны хокуанны хағын қолабыра хителік. Аны боллағаны ұрақан, ұраты ұраханыра бұрыйдарға бұға өнте тағаттын әппеттен сөп. Атына боллағана кене, қайдақтағаны кенені бұ әппекетардықтарын бар бұттарын ең кене құқуанына қағын бұ қолуымнайды, административнайды әппеттен сөкетардар саға ағайық болыр. Ол ғынан баран. Ете пастанавленияға жабы барыта кейірер. Бұ кебедетілдер, бұ оғо показания та, бұ бұрыйдақ, төрөппүттерін показания та барыта кейдір. Олеген боллаған етінне, оңна самай сүріне дейін қолабыра оғо әчей ел бұп боллағаны. Әбі әт балыға баран көрдірі қанады. Әбі әт полиция құрыян барангын
Колобра полиция лехеттерега направление ыталлар, судебно-медицинская экспертиза деньги. Он направление ылан түрген тарган хоғыстық тұттынуқ қанады. Колобра эти әчайы гинағар түргенник. Ол ехен балыйхаға көрдер еққа сөп, или бәтар бол судебно-медицинская экспертиза амин сразы баран көрдер еққа хөп. Эхе қол направление лақ бол лақ қытына, оны хей кеннер көрері бәхінестері. По обращению мне көрдер еққа сөп. Ол ехен бігеге хамай главны хүрмі боллағана эти тох пар докастал бутын баратын бигер геттерен фиксациялық бутын надын учалы еттеққа. Де полицияға бара бұт, хурия бұт, семияға барды бұт, тох пар эчайы бутын баратын фиксациялатты бұт, постановлениянан де бұ полициялар беребекке бе ағыттылар, жыны бара простатылар, хаятылар. Оғы хоконна ахан колобра хителік болар. Білі хоконна ахан хителік боллағана постановлений абаткази таққар. Возбуждение дела, административного или уголовного дентаккар, он тон боллагана бого химбир моральный, он физический, бом атакстамыки хиваллага, олихин эт кан хором ньютун, эйсана хором ньютун химбир илаш. Олихин баллага о постановлении на тутан, бо кобра тюрепют, тюрепютеркетта, бо бахар сэкхэп, кобра бо булиннир оголор тюрепютеренкетта. Колобра кине этхана чейте бу поллагана химбир кинидер ол эмсегалахнын төлөктөктөр. Төлөбө дактырны уже хукка, оже постановлениялар, быт справкалар, бу докаста бул болаллар. Онтон төрөппүттөр, төрөппүттөр хокванетеринен оголору, оголор жайыларга эппитнестектер. Хобонтё тахын туулалык поллагана тох бар хоромнын тахар полла төрөппүтөп биттир. Онтё тахыттан богулалабат, студенинин болба так поллагана төрөппүттөр эмие эппетте хеллер бого катчыта туга хок поллагана. Олхин оббу оголор колобура төрөппүт сатан көрбөтүттөн истибетиттен жалгайсы хыныттан маннык таккыбы поллагана административный эппекке тардыллар. Бо ого төрөппүт колобур эбэхнестерин ого бу кинетотус патагын бу камыгыя бар. Эти нехилек, оройон, колобура оройон үксүн камыгыялары көрөлүлөр. Кыдыынын комиссия по делам несовершеннолетних защите их прав ти. Онна жа документ кирер, онна жа кинелери ол камыгыяланнар кинелери жол жыяларын көрөлүлөр, онна накастыллар. Ол хинитинне хамай главный фиксация надо. О школага эн кепсетаган классна рукайчылыкта кепсетаган жылай давата батсавынын хуруяган скириндан кэхэган онтан директорга хайбылэнни хуруяган кажайшчэйдэ таган эбэхэт онтукку немия баратын онтан кинэнэр холобура реакциялаватақтар неме кинэрге ми эппетнес көрүллэр дисциплинарнэ дэн үлэттүнэн эппетнес көрүллэр бездействия бо еданин таққып боллагана бездействия кинэр эппеттектерин сөп олаты билебилелер билбета болбутчондор эми эппеттилер олихин итинне холобура арас инструментаридер бааллар онтан асалгы бу класс алаячытын кытты хэрге социальный педагог төрүлэлилэ социальный психологический служба лэлил комо йог эхин билиген кэнники кэмге бихиге оголор бут колобура итинне өй санаат түнэнигин туйуллар иген оголор бааллар сорок итинне психически неустойчивы иген оголор бааллар олихин итинне мие колобура итиннигин сорогор туак уор баланаахын үес көнсеп колобура бого хатаан адекватны оскуала хатаан хиджибап боллагана кинин ити социально психологический служба көмөтүнэн обследования ытык көхөп төрөппүттерин төрөппүттерге направление берен оча ого психиатрдары көрөннөр бого оскуалага хатаан үеренер кыыктаак туок туден эмие кинер бигерге тең уруктурунсеп онун эми хайбылэнне наада бу ого адекватная хоктук видигинан богону холобура үттүкүр баң аспитту үттүү аң аспитту мөгөллөрүн үрдүнөн жарыялларын үрдүнөн халгы бара турар боллаган улаата химбир туугара проблемалаого боллаа олехитинне центрдар бааллар бихиги эти оголору көрөр психологический состояниеларын ырытар чинчияр ону итинне эми колобура төрөппүт химбир кини турорсуутанаада бу быхарыктара оголорча оголор үксүн уалаттар иген оккухаллар химбир эте олок бут керехите боллага бихиги дагана осколого хужаанытыхин бээбээга кай хабат ол гынан баран итинне системный болуоктаак тиен улаата же хороктор биле туак тиилдер кыра проблемаайы күүркетага тиен күүркетер төрөппүттер индиеннер бааллар ол гынан баран бийригин түген
ол тух баллага ди. Болон сөп, онтан постоянноннык систематически болар болла бұл лахан сыйға, онна боманна әбіхәд жайын ғылықта, қарда әбіхәд бәрілен ектәк, хокуан қарағаны. Коло оқ қоханылатыр ғиндилдерді қоло бұра. Ото бидек кіте оқ қохара ұханның әчай бәті бір бап бұрыс. Онтан оға пастаян оның күрбанан, жарылан, атағастанан, баттанан келер боллағана бұ тоқ бол батақ. Коло бұра сөптек бол батақ боллаға де. Қаз бірде кейі майгытын олуға одай қырас ағаттан ұрылар. Ола бәтір жекергені кене қайдақ кейі болан тақсыргер, сүнкен қылаттақ. Опсыстыбыға оғы тұтты қапта сылдығытын төрейте ететтен тұтылықтақ. Күнді түріп біттір, оғылыр күтін қарыстан, доғырду сығыны үйескетін.